හිතවතුන්, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. ධාරණ පිරිත. මුලින්ම පූජෝපහාර. මහාචාර්ය අතිපූජනීය රේරුකාණේ චන්දවිමල මහා ස්වාමිපාදයන් වහන්සේට ගෞරව ප්‍රණාමය වේවා. අපගේ ගෞරව නමස්කාරය වේවා. මෙය බුරුම අකුරින් මුද්‍රිත පොතකින් පිටපත් කර, හුදී ජනයාගේ යහපත සැනසෙල්ල පතා ඉදිරිපත් කර ඇත. මේ පිරිත නිතර භාවිතයෙන් සියලුම ආරක්ෂාව සැලසෙන බවත්, රෝග සුවවන බවත්, වසංගත වෛරස් රෝග දුරුවන බවත්, දිගු කාලයක් ජීවත් විය හැකි බවත්, සකල දෝෂ හරණය වන බවත්, දියුණු වන බවත් ප්‍රකාශ වෙයි. පින්වත්නි, මෙය ඔබට ලැබෙන සුවිශේෂ ආරක්ෂක පිරිතකි. මෙය අසන ඔබටම වැටහේවි. දැන් අපි මේ මහා ප්‍රබල පිරිතට සවන් දෙමු. මෙය නිතර අසන්න. යහපත් ප්‍රතිඵල නියතයි. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītaṃ ce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ ce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ ce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi ca hi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi davā, natthi ravā, natthi apphuṭaṃ, natthi vegāyittaṃ, natthi byāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ se buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ se buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ se buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imaṃ dhāraṇāmitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayahi ṭhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi cārehi paripucchāhi, tassa kāye visaṃ na gameyya, udakena laggeyya, agginā daheyya, nānābhayavināsake, na ekāhiko na dvīhiko na tihīyako na catuhiko na ummattakaṃ na mullakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsako. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathā katame jālo mahājālo jālite mahājālite pugge mahāpugge sampatte mahāsampatte bhūtaṃ gamhitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasatehi dhammāsambuddhakoṭihi hāsitaṃ vatte avatte gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye ākāse dhāraṇe adhāraṇe illi milli tilli milli yo rukkhe mahāyo rukkhe bhūtaṃ gamhitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavutiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā karalā dubbilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ, sabbītiroga gahaduva dussamasesaninndā. Sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbhāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ sabbītirogagadosamasesaniddā. Sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbhāvamaṅgalamupaddavadunnimittaṃ sabbītirogagadosamasesaniddā. Sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. ඔබ සැමටම ශාන්තියක් සැනසෙල්ලක්ම වේවා. සාදු, සාදු, සාදු. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītaṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi ca hi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi davā, natthi ravā, natthi apphuṭaṃ, natthi vegāyittaṃ, natthi byāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato. Namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ. Natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ. Natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ se buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi anāgataṃ se buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi paccuppannaṃ se buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇāmitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayahi ṭhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi cārehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udakena laggeyya, agginā daheyya, nānābhayavināsake, na ekāhiko na dvīhiko na tihīyako na catuhiko na ummattakaṃ na mullakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsako. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathā katame jālo mahājālo jālite mahājālite pugge mahāpugge sampatte mahāsampatte bhūtaṃ gamhitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasatehi dhammāsambuddhakoṭihi hāsitaṃ. Vatte avatte gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye ākāse dhāraṇe adhāraṇe illi milli tilli milli yo rukkhe mahāyo rukkhe bhūtaṃ gamhitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavutiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā karalā dubbilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ sabbītirogagaddosamasesanindo sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ sabbītirogagaddosamasesanindo sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ sabbītirogagaddosamasesanindo sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. ඔබ සැමටම ශාන්තියක් සැනසෙල්ලක්ම වේවා. සාදු, සාදු, සාදු. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītaṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi ca hi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi davā, natthi ravā, natthi apphuṭaṃ, Natthi vegāyittaṃ, natthi byāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā, imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato. Namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃse buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃse buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃse buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbangamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imaṃ dhāraṇāmitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayahi ṭhānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi cārehi paripucchāhi, tassa kāye visaṃ na kameyya, udakena laggeyya, agginā daheyya, nānābhayavināsake, na ekāhiko na dvīhiko na tihīyako na catuhiko na ummattakaṃ na mullakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsako. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathā katame jālo mahājālo jālite mahājālite pugge mahāpugge sampatte mahāsampatte bhūtaṃ gamhitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasatehi dhammāsambuddhakoṭihi hāsitaṃ vatte avatte gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye ākāse dhāraṇe adhāraṇe illi milli tilli milli yo rukkhe mahāyo rukkhe bhūtaṃ gamhitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavutiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā karalā dubbilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ, sabbītirogagrahadosamasesanindo, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ, sabbītirogagrahadosamasesanindo, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ, sabbītirogagrahadosamasesanindo, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. ඔබ සැමටම ශාන්තියක් සැනසෙල්ලක්ම වේවා. සාදු, සාදු, සාදු.